Yn gearwurking mei Omroep Max hat Omrop Fryslân it ôfrûne healjier reportaazjes makke foar it programma Expeditie Nederland. De reportaazjes binne makke nei oanlieding fan in tema. We begjinne no mei it tema Koninklik. Wy Friezen hawwe eigentlik net safolle mei it keninklik hûs of mei adel. Mar froeger wol. De keninklike famylje stamt ôf fan de Fryske Nassaus en hiel Fryslân stond fol mei staten en stinzen. Mar dy hawwe allegear sloopt, want de stiennen koene we better brûke foar it bouwen fan buorkerijen. Want der is yn Fryslân ien gesin dy't kwa libbenswize noch aardich yn de buert komt by de grandeur fan eartiids. Sjoch mar ris hoe se wenje. Hoi. Moai optrekje is hjir. Mooi hè? Ja. Van harte welkom. Kom binnen. Nou, dank je. Voeten vegen. Nou, kijk eens, prachtig hè? Ja. Ik, eh, ik ben slotbewaarder. En er zijn nog maar een paar slotbewaarders in Nederland. En dat is een, een heel oud beroep eigenlijk. Een slotbewaarder die woonde op een onbewoond slot oorspronkelijk. Oké. En eh, die hield de boel netjes en die zorgde dat als de echte kasteelheer thuis kwam, dat het vuur brandde, dat er eten was en noem maar op. En waar is dan de echte kasteelheer? Nou, nu is er geen echte kasteelheer meer. Eh, de laatste kasteelheer was Henricus Popta en die is in 1712 overleden. Ja, dat is al even geleden. Ja, dus al die tijd is er nog wel een slotbewaarder, maar niet een kasteelheer. Eh, dat is waar. Uh, Henricus Popta heeft in zijn testament in 1712 opgeschreven dat het slot nooit meer bewoond mag, mag worden. En vanaf dat moment zijn er vier voogden, een bestuur van vier heren eh, die er zorg voor dragen. En vanaf dat moment is er ook altijd een slotbewaarder aanwezig op het terrein. Die moet hier ook wonen. En ik ben de 12e sinds 1712. Ja. Maar alles is nog binnen precies hetzelfde als, toen, als het toen Ja. was? Ja, en dat ga ik je straks ook laten zien. Nou, graag. Kom verder. Wauw. Mooi hè? En hier waren dan diners of zoiets? Of hoe, hoe werkt Nou, dat? waren nog steeds. Oh, Het meeste hier in de zaal is 17e eeuws, zoals de haard eh, en de poortjes die we hier zien, maar ook deze grote kast. Eh Henricus Popta heeft net voor zijn dood een vrouwengasthuis gesticht, een hofje, voor 28 armlastige dames. En die mochten daar gratis wonen. Die kregen eten, drinken, zakgeld, echt alles. Maar ze moesten er wel iets voor terug doen. En dat was tweemaal per jaar deze kast poetsen, wrijven. En dat gebeurt nog ieder jaar. Sinds 1712 komen de dames hier op het slot. En dat is net een paar weken terug gebeurd. Eh, daar komen ze hier voor de jaarlijkse poetsborrel. En dan is het meer borrelen dan poetsen tegenwoordig. Ja. Nou, dit is een hele bijzondere wc. Nou, Als je die tegeltjes hier bekijkt, dat zijn allemaal afbeeldingen uit de Bijbel. Ik heb ze laatst geteld, het zijn meer dan 300 tegeltjes eh, met heel veel verschillende afbeelden. Dus je verveelt je hier geen enkel moment. En met koninklijk bezoek, eh, dan eh, wordt er hier van de wc gebruik gemaakt. en anders niet? Nee, nee. Dus alleen Alleen, alleen met koninklijk bezoek. Dan daar is wordt deze die- wc voor Dan bedoeld. wordt die gebruikt, ja. En is dat wel eens gebeurd? Eh, twee keer voor zover ik weet. Koningin Juliana is hier geweest met prins Bernhard. En later zo- koningin Beatrix met de hertog van Luxemburg. Dus deze wc bestaat al 300, 400 jaar? Dit is een hele oude wc, ja. Maar hij, in die zin nog alles nieuw. Hij is, eh, hij is nieuw. Er zit ook een moderne eh, pot onder. Alles, Oh ja. ja, ja, ja. Niet Nou, meer een tonnetje. Niet een tonnetje, nee, dat kunnen we de koningin niet aan. Maar hoe is het om eh, met, met je gezin op zo'n oude plek te wonen, op zo'n historische plek? Het, het is heel gek, want vooral omdat ik, ik ben de 12e slotbewaarder. Dus je voelt dat je ook in een traditie staat. En, en dat, dat is gewoon heel bijzonder om, om te voelen en mee te maken. Ja? En voor mijn zoontje is het natuurlijk helemaal geweldig. Die is 7, dus die loopt als een ridder door het kasteel. Ja. Eltsenien is wol ergens benaud foar. Mar guon minsken, lykas Durkje Terpstra, sykje dy eangst just op. Want sy docht oan banger racing. In ekstreme autosport wêrby't it just de bedoeling is om keihurd by elkoar op te knallen. Nou, dit is dus crosshok. Hjir uh, hawwe wy dus uh, de auto stean. En dan bouwe wy dus toevallig uh, bin ik saterdei west samen mei myn heit. Bin ik hjir uh, beuzich west mei myn koai. Dat is myn âlde auto. Allemachtich. Dit wie myn uh, Ford Mondeo altyd. Dus uh, trije jier mei plezier mei raced, hiel faak útlutsen wurden. Moaie koprollen mei makke, prizen mei wûn. En uh, dy giet no altyd yn de kliko. En dan uh, meie we mei in nije fierder. Dan sit ik net mear in rjocht stik jongen hè, yn dizze auto. Nee, nee, dy hat syn uh, klap moatte ferduren krigen, ynderdaad. Ja. En, do, en no dus ek? Ja, ik ek ynderdaad. Ja. Do sjochst der aardich better út. Gelokkich wol, ja. Mar hoe bisto derby kaam om te banger racen? Myn broer dy die sels ek oan banger racing. No, en toen dêr fia bin ik derby kwam fan goh, dit fyn ik ek wol leuk. Dus toen hat myn leave broer dy hat in kaartsje foar my boud. En toen mocht ik ek lâns yn 2014. En hoe gong dat toen? No, ik wie in bytsje overenthousiast en toen bin ik de muorre ynrekke troch myn eigen fout. En toen ha ik myn nekke brutsen. Ja, dat wie gjin sukses. Nee. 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 Mei hoefolle kilometer per oere gongst dan de muorre yn? Ik tink dat dat rûn wol rûn de 60 lei. Ja, frontaal de muorre yn. Jezus. Dat wie in bêste klap. En toen? Fanút myn stoel bin ik omheech kwam. Dat is it lêste wat ik wit. Doe bin ik flau fallen. Ha se my derút helle en yn de ambulânse dien. Bin ik nei it UMCG rekke yn Grins. Toen ha se besloten my te operearjen. En dêrtroch ha ik direkt in litteken. Ik kin ynmiddels no al dy jierren net sa hiel goed mear sjen. Mar dan binne se fan de foarkant nei achteren ta en ha se dêr in skroef yn setten. En toen moast ik nei seis wiken sa'n fleksibele nekkraach drage. En toen wie ik der wer. En in normaal mins seit dan fan dit doch ik noait wer. Nee, dat kloppet. Mar ik wit noch presys, it wie de dei nei it ûngelok yn it sikehûs. Myn heit en mem wienen by my. En ik sei en ik sei, heit, mem, ik ha te pakken, ik, ik wol dit wol wer dwaan. En myn heit sei, sa nuchtere Fries dat er is, dat hie ik wol tocht. Dus ik ha op ynternet socht nei in neksysteem. Dus asto dat wolst, dan gean we dat dwaan. En myn mem siet derneist fan, gosse, wat dochst no? Mar ja, dus dat sadoende. 4 maand letter siet ik wer yn deselde auto as wêr't ik it ûngelok ek mei hân ha. Ja, hè? Ja. Dat is machtich. Ja. Dat gefoel dat is net te beskriuwen. Kenst do gjin eangst? Ja, ik ken, ik ken wol eangst, ja. Wêr bisto dan bang foar? Ja, ik bin bijvoorbeeld wol bang foar spinnen. Of, no, sowieso ha ik in skurfthekel oan clowns. Ja, dêr hoechst by my net oan te kommen. Nee, dat, no, ik krij der fuort wer rillingen fan. Ja, hè? Ja. Oh, bah.